Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar ziyólor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, ítarar uore hondilla hálot nazuk soli dé, hókumotor kessú ofisar ókkole ítarar uore ki ki zai zulum ókkol gorí dé, aró dhoilla bodhillar babute endilla Fortify Rights zibá asé, íbar torfóttu ekkán riport nelaiyé, onora hár uggwá Rohingya koumottú fúnon sá, táke ibrot hásil gorí faro fán, ziyólot zaa no foré dé, endilla tuáñra nizere nize kucíc goró fán. Toi, mani iín fúnodde hoilé hoilla gíra meçá di uçíbo, guzor guzori hañdi hoóde endilla hálot laibo. Yar baade onoráre aññí hotá yián dorhás gorídde, meherbani gorí video aré fúniyoré onorá honó kisimor negative comment no goríba, tolottú bolke cúkuriya de dua goríba. Kiyólla cótkara zodi mani Rohingya koumor uore kessú zodi hóraf suluk hoódde hoilé bála suluk ó goróde asé yíanolla bóliyoré. Toi hámica Malaysia decór hókumotor adde pablikore cúkuriya gorá foribó añáráttu. Te hér, ekkán nozor ehón, aijja tarík óilde 14 tarík March 2026, din óilde cónibar. Riport ziyán asé yían Fortify Rights or torfóttu beci lamba goríyoré nelaiyé dé asé. Fortify Rights zibá asé íba onora hoi faro, zibá niki human right group. Toi, incállah añára sidá cúru gorí. Óite fare onora buzái diyum de, eçé kessú goli tái zai goi fare beci lamba de tolla. Toi eçé hóbor mazé lekké dé, endilla Fortify Rights or torfóttu uggwá endilla, mani tahakikat, investigation goijjé endilla hoilé hoi fariba. Toi ze tahakikat gorí baade ítara beca beci malumat, information ókkol faiyé, ziín niki Malaysiar ziyólor mazé asé dé Rohingya ókkol asé ítarar babute. Ek lombor mazé Malaysiar ziyólor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, ítarar limit sára, tempo sára etodin ítarare raké, mani honó uggwá Rohingyare dóri ziyólor mazé raikké, ítare ho bosór ziyól diyé dé, honó tempo nái, mone hoó de eto bosór ítarare ziyólor mazé raái diyé fosai fosai, yían hobolla saádde eriya. Toi yar baade aró hoó de, ítarar ziyán niki hálot asé dé asé, beci hálot nazuk. Buijjó niya, ziyólor mazé ziín niki asé. Yar baade ar ítarare insaniyotor hélaf ítarar uore mani suluk gorí. Yar baade ar ítarare corom lade, coromnak ham ókkol gorí ítarar uore. Buijjó niya? Yar baade ar ítarattú bosórottú bosór endilla honó process sára ítarare mani kanunor hélaf endilla ítarare duiyar mazé eçé raái de. Yar baade aró Fortify Rights or riport mutafe endilla Malaysia decór hókumotor torfóttu 2026 January mazé zibá niki uggwá scheme nelaiyé dé asé DPP r babute eriya, buzí faijjó né? Íba cúru gorí baade ítarar uore ziín niki ziyólor mazé manúic ókkol asé dé asé, ítarar uore zibá niki uggwá tempo asé dé asé, íba hótom gorí felon accíl, mani ítarar uggwá murad óilde bair goríbar honó uggwá tarík mukoror ówa foittó, buijjó né? Yar baade aró ítarar uore ziín niki suluk goré dé asé, gair kanuni hísafe, íba yó mani bondo gorá foittó. Yar baade Malaysiar hókumotor torfóttu zibá niki pendaftaran pelarian ba zibá niki asé eriya, buijjó né? Mani refugee ókkolore noya goríyoré dubara zibá niki register goríbo hoiyé dé asé, gorór hoó dé asé, yáni 2026 January cúruttu, buijjó niya? Toi, zibá niki aró hoito saádde hoilé document pendaftaran pelarian hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttu nam diyé, mani DPP hoiyóre. Te program zibá asé dé asé, íbare Malaysiar zibá niki KDN asé, Kementerian Dalam Negeri torfóttu mani refugee ókkol ziín niki asé dé asé, ítarare dubara register goríbo, yáni zibá niki UNHCR torfóttu uggwá register goré dé asé, register gorí card tar de dé asé, íbare bondo goríyoré íba zaga mazé mani Malaysiar KDN or torfóttu DPP register zibá asé íba gorár babute hoó de eriya, buijjó né? Toi íba mani ki hoó, ehón soledde thaimor mazé Malaysia decór ziín niki Depot Tahanan Immigration asé, Malaysiar detention center ziín niki asé dé asé, íbar mazé already soler hoó de yíano, mani Fortify Rights or riport mutafe hoi fare ítara. Yar baade aró hoó de, toi zibá niki Malaysiar immigration or system asé dé asé, buijjó né? Mani eçé raké dé asé, íba mani beca beci problem hísafe en horuwa. Kiyólla hoó de hoilé, mani, duniyar ziín niki kessú kanun asé dé asé, íinor hélaf óu de dahá zan hoór. Kiyólla eçé beca beci ziyólor mazé táke de kodi ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar hálot nazuk, hondilla hondilla ken ken din tolottú hoóra. Endilla hoito saádde hoó de hoilé, eçé especially ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, ítarare mani ki nohó, honó dec sára, hók sára, mani no mane de hísafe, mani báca hísafe eriya, buijjó né? Toi ítarar uore ziyólor mazé dhoilla bodoilla, mani ki nohó, dhoilla bodoilla zai zulum ókkol óde ó, Toi ar ítarare rakí diyé honó limit sára endilla gorí óre. Yar baade aró hoódde Malaysiar ziín niki deport hánan asé de asé, immigration detention center hoilé hoó, camp hoilé hoó, íinor mazé 21,000 hañsá asé, mani ki nohó, ehón mani Malaysia decór hókumotor report mutafe asé. Buijjó niya? Ziínor mazé beca beci pelarian refugee ókkol asé. Buijjó né? Toi ar éçe Malaysia decór ziín niki deport hánanor uggúa capacity asé de asé, hotá asé de asé, íba óilde 21,530 zon asé, asé uggúa, buijjó né? Toi ér bútore abar 8,884 zon asé, asé, añárar Bormar decót manúic asé. Toi abar íinor mazé 5,102 zon asé, asé, Rohingya asé. Buijjó niya? Toi yíanottú murad buzá zadde sair zonor mazé ekzon Rohingya foré. Buijjó niya? Mani éçe cótkara manúic uggúa hodúa 4 percentor mazé 1 percent Rohingya endilla hoilé hoi faribá, endilla dóro ya. Toi yar baade Fortify Rights-or report mutafe foila cúruttu uggúa maiyafua, maiyafua íbare example, mesal hísabe diyé de eriya. Maiyafua íbar nam bóle Bibi. Buijjó niya? Bibi hoódde íba uggúa Rohingya maiyafua, íbar boc óilde 15 bosór. Toi íbare mani gireftar goijjé de 2024-or December-or mazé. Buijjó niya? Toi maiyafua íbare hondilla gorí dóijje de hoódde hoilé, maiyafua íba endilla basot uçé de thaimor mazé íbar uggúa mani sasa yáto mou de eriya, buijjó né? Zibá niki Terengganu-ttu Kuala Lumpur zadde thaimot. Toi fulicor torfóttu íbare gireftar goijjé, kiyólla dóijje de hoódde hoilé, íbattú UNHCR-or kard nái de yíanolla bóli. Yar baade aró íbar zibá niki uggúa sasa ne naki mou hoódde asé, íbar torfóttu bóle fulice mani endilla ricwot maiggé 2,000 hañsá-hañsí Malaysiar ringgit thiañ, mani Bibi hoódde íbare eri dibolla bóli óre. Toi yar baade óite fare íbar sasaye thiañ 2,000 thiañ diyé. Toi lekin zibá niki Bibi hoódde asé, íbar mani thiañ loi baade yó íbare mani ki nohó eri no de. Buijjó niya? Toi endilla aró Bibi hoódde zibá niki maiyafua hoódde asé ya, íba ehón zibá niki deport hánan Tanah Merah hoiyóre asé de asé, yíanor mazé 1 bosór toré de bec bec ór ehón asé de íba. Buijjó niya? Yar baade aró íbar family member ókkolor torfóttu hoiyé de mutafe, mani ki nohó, aró óite fare oinno oinno family member ókkolor torfóttu ítara tahkikat goijjé zait fare. Endilla ziyór mazé endilla manúic ziín niki asé de asé, endilla manúicor bútore kessúttu samor biyaram ó soler. Buijjó niya? Samor mazé biyaram óile onora buzó, dhoilla borilla samor mazé uçí uçí óre biyaram ókkol, gaa dhoilla uñtai uñtai, ziín niki óde asé ín eriya. Toi yar baade aró endilla mani ki nohó, nitti fitti añçar mazé fori zagói hodúa, endilla yó mani añitte añitte fori zagói de endilla mikká yó hálot. Yar baade ar kobi kobar endilla kessú immigration-or officer ókkolor torfóttu zodi dabai tabai mage de hoódde hoilé ítarare marfit goré, en hoiyóre yó mani ki nohó Fortify Rights-or torfóttu hoór. Yar baade endilla aró UNHCR-or kard óre báñgi suri félaiye de endilla yó kes ókkol lot faiyé en hoór. Endilla uggúa Rohingya morotfua zibár nam óilde bóle Sidik, boc óilde 26 bosór. Endilla uggúa immigration-or officer-or torfóttu íbar UNHCR-or kard ziyán asé de asé, yíanoré báñgi suriyóre tobá gorí félaiye. Ze thaimor mazé ítara mani immigration-e Putrajayar mazé gireftar goríyóre raikké. Buijjó niya? Yar baade aró endilla immigration-or officer ókkolor torfóttu endilla aró mani ki nohó hoiyé de, mani íte honó document sára en hoiyóre. Buijjó niya? Mani kard sára en hoilé hoi faribá. Toi kard sára de en hoódde hoilé ítarare mani gair kanuni hísabe gair aiccé de endilla baade ar ítarare deri foijjonto gireftar gorí raké endilla eriya. Yar baade aró éçe ziyólor mazé ziín niki manúic ókkol bondó goríyóre raikké de asé, ítarare honó kuthor mazé yó no tulé, kuthor mazé foóñsai no de. Buijjó niya? Endilla aró hoódde, endilla yar age endilla kessú manúic ókkol dóriyoré raikké de, endilla maincóttu ítara fusár goijjé de óibo de eri Fortify Rights-or torfóttu. Endilla ítarare bóle hon ekbar uddúa mani ziyólor mazé no foóñsa, ziyólor mazé no tulé. Ar ítaralla bóliyoré nizolla wokil dóribolla bóliyoré moka no de. Yar baade ar mani ki nohó, ítarar uore mani ki hosúrigan lagaiyé de, ítarar ilzam ki, yíano ítara nize hoi no fare. Yar baade aró hoiyé de, endilla uggúa Rohingya maiyafua, zibár nam óilde bóle Sahara, boc óilde 25 bosór. Toi íbaye hoiyé de bóle, íbare honódin endilla honóbar Kuthót no liza, endilla honó uggúa ukil loiyóre yó, ukil dóribolla yó moka no de íbare, en hoiyóre 45 Rights or torfóttu hoiyé de, e motabe hoiyé bóle. Yar baade ar maiyafua zibá hoidde asé, íbattú duwá guri guri fuain ó asé, zetarare mane ziyólor mazé dóri bondo gorí raikké de endilla 2 bosór hañsá hañsá óiye, endilla hoódde eriya, buijjó né? Yar baade ar ítarare ziyólor mazé ziín niki manúic ókkol dóri raké de asé, ítarar hálot beca beci nazuk. Buijjó niya? Keén hoódde hoilé, ítarar uore ziín niki hálot ókkol sole de asé, ar ítarar Ruáingga koumor uore ziín niki hodún suluk goré de asé, mani hóraf hísabe eriya, buzí faijjó né? Hondilla hoitó sádde hoilé, eçe cóñço cóñço zagar mazé bec bec manúic ókkolore haiththá haçi gorí óre raké, lori sori no fare de, elam di no fare de, neçi no fare de, endilla mikká dóro naiya. Te yar baade ítara furafuni hána no fa, fet bóri óre mone hoó endilla gorí hái no fare, endilla bóde eriya. Yar baade ar sáf sutára mani faní yó no fa. Yar baade ar ítarattú mani biyaram tiyaram ódde hoódde hoilé furafuri óre elac no fa, mone hoó de endilla ítarare deya no bóde eriya. Ar ítarar uore endilla fizikal hísabe ítarar uore mani marfit goré, endilla át tule, endilla bóde eriya hoódde motabe ítara, buijjó niya? Yar baade aró endilla uggúa Ruáingga bóle zibár boyos óilde 18 bosór. Buijjó né? Íbar torfóttu hoiyé de endilla 220 zon hañsá hañsí manúic, zetarare endilla uggúa cóñço sel mani kamarar mazé raikké, ze kamarar mazé ítara raikké de íba beci cóñço de hísabe 220 zon manúic raikké hoódde hoilé ítara lora sói gorí óre lora sora gorí yó no fare, ar gúmo zai no fare, en hoiyóre 45 Rights or riport zanaiyé hoiyé hoiyóre 45 Rights or torfóttu leikké de dahá zar. Yar baade ar endilla kessú maiyafuain ókkole ziyólor mazé fuain biyaiyé de endilla yó asé, mani ze endilla uggúa maiyafua, Ruáingga maiyafua, zibáre dóijje de thaimor mazé íbattú gaar mazé hán maccá hámil fua feçote endilla maiyafua, mani onora hoi faro Malaysiar mazé bout morotfuaine biya goré, bacca tacca feçoto, toi hókumotor torfóttu endilla operecon solaito zadde hoilé thaimor mazé mani kannot tali loi zagói, hámil óile goi hono no sawa háir endilla ar íba yó. Hán maccá zibá niki fua feçote hoidde asé maiyafua íba bóle mani bacca hálas óiye de ziyólor endilla kamarar mazé. Buijjó né? Aró yar baade aró tolottu hoiyé de, íbar zamair torfóttu hoiyé de bóle, endilla zibá niki maiyafua hoidde asé yá, íbar uore endilla beizzoti, behormoti goré, kobi kabar íbare bana zori immigrationor kessú ofisar ókkole nasadde bóle. Buijjó niya? Yar baade aró oinno oinno kes ókkolor babote hoódde, endilla areggúa maiyafua hoódde, zibá hámil, ze thaimor mazé íbattú bacca ódde asé, fua ódde thaimor mazé íbare mani marfit goijjé, en hoiyóre mani zanaiyé. Mani maiyafuaindóre maiyafuain diyo goré, morotfuaindóre morotfuain diyo goré, ziyólor mazé endilla ar yá, buijjó né? Toi yar baade aró endilla ziyólor mazé beca beci moris ókkol, beraimma ókkole elac no fa, en hoiyóre yó hoódde eçe dahá zar. Yar baade endilla areggúa gura fua bóle, zibár boyos óilde 13 bosór, endilla zibá niki paralyze ói giyé goi. Buijjó niya? Paralyze hoódde hoilé zinda lac hoódde, e zinda lac dóilla dóro naiya. Kiyólla hoódde hoilé sóiyi gorí óre elac no fa, nozoriya furafuri, íbattú gaar mazé biyaram óiye, biyaramor ziyán niki dabai asé de asé, dabai no fa, yíanolla bóli fua íba paralyze ói giyé goi, yáni zinda lac dóilla lora sora gorí no fare endilla ar yá. Yar baade aró guzori giyói de hoyek bosór agor endilla kessú malumat hoódde dahá zar. Endilla mani ítara tahkikat gorí saiyé de motabe biyaram tiyaram ónor zoriya, furafuri elac no foronor zoriya, endilla beca beci manúic ókkol mori giyé goi de asé, endilla dhoilla borilla biyaram ókkolor zoriya en hoiyóre yó, eçe 45 Rights or torfóttu riport nelaiyé de eçe hoiyé de dahá zar. Ar Malaysiar ziín niki kanun asé de asé, kanun motabek hoitó sádde hoilé, Malaysia dec ziyán niki asé de asé yían, zibá niki Convention Pelarian zibá niki asé de asé, mani PBB 1951 mazé Refugee Convention or mazé sign no goré de endilla ekkán dec. Yáni Malaysia dec hoóde yíane honó decór refugee ókkolore kobul gorá no foré. Ita kiyólla hoóde hoilé ítara refugee ókkolore rakíyum, kobul goríyum hoiyóre sign no goré de hísabe. Buijjó niya? Yar baade yó immigration or ziín niki nozoriya asé de asé, kanun asé de asé, íba mani ziín niki refugee ókkol asé de asé, ítara loiyóre, ar ziín niki hodún gair kanuni document sára manúic ókkol Malaysiar mazé gole de asé, ítara loiyóre ek dhoilla. Honó forok nái, mani ek dhoilla suluk goré. Hodún manúic asé dóro dec ola, mesal dóro Bangladecitta, Borma decitta, oinno oinno decitta. Ítara saádde noóile passport loiyóre kanuni aái fare dec inor mazé. Yar baade ítara sur goríyore aiyé. Yar baade ar hodún manúic asé de refugee, añára tuáñrar dhílla dóro dec sára. Añárattú jan basaibálla bóliyore sur goríyore aá fore. Te hísabe refugee adde dec wala manúic loiyóre forok. Te yar baade yó, lekin Malaysiar immigration or nozoror mazé dunú kisimor manúic ek dhílla, ítarar uore sólluk ek dhílla goré hoibálla saádde. Buijjó niya? Te yar baade aró hoódde, mani kanune mani ejazot de de kiyén hoódde hoilé, honó uggúa manúic dóijje dén hoódde hoilé, íbar uggúa maximum mani limit tempo táke, mani ho bosór íbare dóribo de, ho bosór ziyól dibo de, ho bosór rakíbo de, yar baade wapes íbaye nizor ujutolla bóliyore íbare wapes nizor decor mazé duñrai de de, endilla uggúa mani limit táke. Te Rohingya koumolla bóliyore honó íbaye nái. Yar baade aró endilla Malaysia decor hókumotor torfóttu hámaká ziín niki refugee ókkol asé de asé, ítarare eri don saá en hoiyóre Fortify Rights or torfóttu hoór. Yar baade aró ziín niki honó limit sára, hód sára bondó gorí raikké de asé, íbare yó bondó gorón saá. Yar baade ar ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare refugee hísabe mani ki nohó kobul gorón saá en hoiyóre ítarar torfóttu hoór. Yar baade ar Malaysia decor torfóttu nohó de, endilla duniyar zibá niki uggúa standard international kanun asé de asé, íba motafe endilla ziín niki refugee ókkol asé de asé, ítarare endilla mani ki nohó hefazot gorón saá en hoiyóre ítarar torfóttu hoór. Yar baade eçé aró lamba gorí lekí de asé bái enol. Yar 10-15 minit ói giyé goi, onorare añí uottú uottú kessú zanai de. Toi iín Fortify Rights or torfóttu report zanai de motafe onorare añí hoiyí de. Te onorattú hotá yiáno buzá foribó de, Malaysia decor mazé dóro, beca beci ziyól ókkol asé, mani dipot hána ókkol asé, iínor mazé honó fottí uggúa immigration or officer endilla goré de en no. Buijjó niya? Ar fottí ekkán dipot hánar mazé yó, ziín niki eçé hoiyé de asé, Fortify Rights or torfóttu iín goré de no. Óit fare cótkara kessú maincór uore endilla óile óit fare. Mesal dóro, kessú Rohingya koum asé de, yáto oinno dec, oinno koum asé ódode, zetará niki hotá no buzé. Ziyólor mazé giyé hókumotor ofisar uggúaye honókkan hotá hoiyé, ekbar hoiyé, duibar hoiyé, tinbar hoiyé, no fúne dén hoddún hoilé, hodún maincór matá gorom asé de asé, ar kessúye ego dahá diyó asé uá. Buijjó niya? Íñsa gorí aró uá dhoilla bodhoilla. Óit fare endilla dui ekzone endilla kessúr gar uore át tulilé tulit fare. Buijjó niya? Toi en no deki ekzon duizone goré, hoddún hoilé bekkúne goré, en no uá. Toi manúic ókkol biyaramé bout dhoilla táibo, buijjó né, kessú maincé biyaram loiyóre elaj fa de asé, kessúye no fa. Endilla bóli hotá nái. Añára tuáñra eçé Malaysiar bar kúle zetará niki asé, kard tard loiyóre asé de asé, ódode ítara thaime thaime dabaiyó goré de asé, házar házar thiañr. Yar baade yó honó elace gáiye no de de endilla asé ódode. Mani, ziyólor bútore bóli hotá nái. Buijjó né? Eçé ziyólor bar kúle zetará asé de asé, eçé bútore yó kessú maincóttu en biyaram asé, ze biyaramor zedún dabai goríbo goró, dabai hók hók, buijjó né? Hoyek din gom óile ódode abar biyaram ói zagói de asé. Te hotá óilo de endilla uá. Toi kessú maincé báfa negative báfe ar kessúye positive báfe endilla. Toi ehón hoitó saádde hoilé once óiye uá, ziyólor mazé dóriyoré ziín niki lamba thaim bondó gorí raikké hoódde asé, toi íba honó kanune luwa no za. Rohingya hoódde zibá koum asé de asé, íba honó honíkkare hún haraba goríyoré, honókkan bodda zurum goríyoré, endilla gorí ziyól goillé de no. Toi mojburi, nizottú document nái, dec nái, yíanolla bóli jan basaibólla daiya foijjé, toi document nái de yíanolla bóli dóijje, toi lamba thaim raái dedde yían. Te ar añára Rohingya koumottú no hotá yían zana foribó de, 2020-r lockdown-or age Malaysiar hókumotottú elan goijjíl de asé. Añárar decor mazé honó badecta manúic no aiccó, badecta manúic ókkol bekkúnor sáñte sáñte Rohingya hoódde koum íba yó. Tuáñra aiyór, añárar decor mazé añára tuáñrare document sára dóijji dén hoddún hoilé ziyól golai diyum, ziyólor mazé UNHCR-or duara gultó no diyum en hoiyóre elan goijjíl de asé. Toi yar baade yó añára Rohingya koum zibá asé íba ki manin niya? Buijjó né? En ekkán din asé né, nuaiyódde, nuanódde. Ehón hotá óilde yían. Toi yá, añárattú buzá foribó de yían, zeén mozar eén sáza. Buijjó niya? Tuñí aiccó, aibár cómot mazé dóra no hoó, basi giyó goi. Yar baade eçé Malaysia mazé, mani bar kúle azadi sáte asó, kard sóra ódode. Buijjó né? Éçe yó dóra háiyo, bazi giyó goi. Mani, moza yó nizottú faiba, sázattú nizottú yían hozom gorí fara foribó. Hotá óilde yían, basi faille basi, baccó, bazile baijjó. Buijjó né? Hotá óilde yían uá. Toi ar en no de ki Malaysiar fottí zagar mazé asé, onora Malaysiar ziyólor bútore hotá nái. Ziyólor baár kúliyó kobí kabar dui ekzon endilla becom goré de dekíba, en no de ki dui ekzone kessú zodi endilla goré de hoilé bekkún hóraf, en hoi no faribá. Buijjó né? Malaysiar hókumote pablike endilla házaro bálai Ruáingga koumoré goijjé de asé. Toi ehónor thaimor mazé Ruáingga koumor nam sáf hóraf ói giyé goi. Yar baade yó de Ruáingga koumoré tará kessú maincé hozom goré de asé bola zuriyóre. Buijjó né? Hotá óilo de endilla. Toi añára nize zodi endilla gairot holai din hoilé, nizottú zodi ítara decítta maincór uore, decór kanunor uore guccá din hoilé, tará decór mazé no aiyón, no tákon, yián bála beci. Ítara honó añáráre dawot no der. Maincé hoó de fona kela, mani kela faikké hoó gai hoiyóre dawot no der. Añára tuáñra aiyí de. Buijjó né? Te añára tuáñra zodi dokument loi aiyí de hoilé oinno oinno decítta maincór dhoilla honó ziyól gola no forer, ziyól hára no forer. Buijjó né? Te hér bái, enol hotá eddur lamba ói giyé goi, añáttu gola fúai giyé goi, onoráre buzái dite dite. Te céc gorí dir. Yar baade yó Malaysia decór hókumotor beci beci cúkuriya, hámica cúkuriya gorát tákiba, buijjó né? Toi dua hér goríba eddur eriya, buijjó né bái enol. Assalamu alaikum.